Away, my people. Hey, only my ear no go hear this one. Caretaker say she get 80,000 euro for his house. Say if na lie na Monica dey talk, na lie she dey talk, make Monica bring only 60,000 euro. She go double am to 100,000 euro. My people, hey, hey, this their saga go sweet o. This their saga go too sweet because the way they take gather beat me, na so people go still gather beat Caretaker, they still gather beat me, Monica, because Kate had to go lay down. He go dey lay down, dey beg Monica for friendship. Now Monica come take accept Caretaker friendship. And the reason why Caretaker go dey beg Monica, the fear of Sarah Tibos, because he don already dey fear say if she come back for Nigeria, Sarah Tibos or Ogbinyegbe. That is the reason why. Not be because of say Caretaker like Monica o. No, they no like their self. They no like their self, my people. So that because of the fear of if I come back for Nigeria, e Monica do gbinye, e Sarah Tibos do gbinye, Menesa Tosho do gbe, iye ya no ke no we, we we kiano, o wa we we here. I must get this viewer by fire, by force. Then he dey fight everybody, especially me. He go just sit down in the evening like this. He go dey play my audio. He go just dey play my audio, my people. So at the end of the day, and wetin pay me pass, eh? I no lie una. Wetin pay me pass for Caretaker, na be say he no love him mama. He no dey respect him mama. Because if to say she love him mother, she dey respect her mother, she for no go beg Caretaker, beg Monica. She for no go beg Monica, maybe they for settle them. They go say, this one go say, "My lady, sorry." Monica go say, "Sorry." Caretaker lay down for inside video. "I beg, forgive me, forgive me." Today now call. Monica say she know say na her service you be. Say you too low to be her class. And you dey bring money, dey come front now. Eh? Oviokpe Miliki. Eh? You dey bring money, dey come front now o. No go borrow money o. We no need audio money. So my lovely people, if it's your first time of coming across my Facebook page or my YouTube channel, I don't know where you are going to watch this video. Please subscribe to my YouTube channel. Please like and follow my page. Put love and like for this video. And thumbs up. Put love and like, thumbs up. Give me star. The page still get star to support my page. As you do, God will bless you. God will remember you in Jesus' name. Now, so we see how I go dey bring more update o. Monica, oh, I dey come still analyze am for una. Because na wetin they do me now, do them back. Who no talk to me for this Facebook? Una know say me, I no dey talk to them. So, una believe say Caretaker get 80,000, na she be like that. Make una comment down below. Monica and Caretaker, who better pass, who get money pass? Because Caretaker don bring challenge of who get money pass now. Because Caretaker, they no dey see am see better cloth. Monica don still dey try now. Facebook don still help Monica. True, not say make dem no talk am o. For my own eye, talk your own. My own, I know say Monica na bad head o, but I go talk true for this one. Monica better pass Caretaker for looking for who still get something. Monica better pass Caretaker. But for lie, na Monica be number one. For saga, for evil, Monica me. All those ones, na e take pass Caretaker. Una dey hear me so? Na my own opinion o. Your own opinion, write am. No curse me o. No curse me, because most of una, if I just drop video, I only dey entertain una, una dey curse me for the comments. But una no curse me o, because talk your own opinion, comment am. Na my own, na I talk o. I love una. Una do well. And una take dey support me, na so God go take reward una in Jesus' name. I love you guys so much. One love, keep us together. See you in my next video. Please like and follow this page. Put love and like. Thank you.